Pakai, nangman nachate neingailut nau, neilungset nau kidang loupin sang ngei jin. Nasonu keima jong nacha ti dinga lomhoi hilou, nathutheng a ding dinga jong lhingjou hoi kahipoi. Kachonsetna le kalhinlelna kavet ji teng ka Pathen, hilai mun lo din jong kalhing jou poi. Hijongle nasonu nangman neingansen a, nathutheng seiphong dinga nangman neingansen a, itobang seidoh ding le itobang tongdoh dinga neinganse ham ti hi kahechen mama jengin. Hiche ho nadeisah ho bangin jong, nangma lungdei bangin jong hinkho kamang jou jipon. Hijeh hin lungset tah in nangman neingaidam kit in lang, neipanpi kit in, neisutheng kit in tin nangma koma kataovin ahi. Nathutheng kahin seidoh ding jong hi nangma thu ahin, leiset mihem chihna hetna seithem vanga seidoh jou ho hilou, het vanga hetdoh jou ho hilou, nangma thugil ahi jeh in ka Pathen, nangman neipeh le neinganse kahin seidoh ding hi, keima dinga jong ipi kakingaidoh thei, kakiseidoh thei hia, ipi kajui be ding hia, ahin ngai ding nachate ho hin keihon kadei, keima ho hina ding cheh a hi dungjuiya kakingaidoh theina diuvin nangman neipanpiuvin lang. Nathu hi nalungdei bang le naloupina kahin seidoh theina ding keima nasonu jong nangman neimangchan, neisuthengin, neipanpin, neidinpi kit in tin napanpina ngaichan hia nachu hi hungpu ka Pakai Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Tuni lha chu kaseinom aum sausau jengin, hijongle, tamtah seithei kahilou jeh chun khatbou seh kahin sei ding ahin. Tuni lha hin Pathen in achate, Pathen in asemsa mihemte achate ichan geiya khanggilou ihiu hia, aman achate ichan geiya eingailut u ham ti thupi mangcha ikihoulim diuvin kadei. Asemsa mihem nang le kei chu ichan geiya gitlouna, chonsetna hinkho iman uva, ahia aman ichan geiya gila ngailutna neiya eingailut u hitam ti thu mangcha, thupi mangcha ikihoulimna diuvin. Ichan geiya chonse ihiu ham ti hi. Nang le kei in ichan geiya Pathen lungdei louva hinkho kaman a, ichan geiya Pathen lungdei louva hinkho naman a, itobanga lam najot a, itobanga hinkho naman a, itobanga nakimanchah ham, nahinkho chu itobanga naman a, naphat ho chu itobanga naman ham ti, nangin jong nakihet mama, ken jong kakihet mama. Hiche ihinkho man ho, iphat man dan hoa kona hi, ichan geiya Pathen lungthim isuhnat uva, ichan geiya Pathen lungsatna iboldoh u hitam ti hi ihet mama diu katahsan. Hiche hinkho imanna ho, hiche ilamjot nau, ihinkho man dan ho, ithusei dan ho, ikimanchah dan hoa kona chu tuni phat ho, hitobang damna phat ho hi, phat hoi phat pha ho hi mu dinga lom chu ihiu hinam ti ga kigel u hitin. Kajouseina, kakitahlouna, kakhan gitlouna, ka-engsetna, hiche ho jouse hinkho hita hinkho kamanna, tua hi Pathen in hitobang damna eipeh hi lhingjou chan dinga, kei chan dinga lom hinam ti iga kigel diuvin kadei. Hichea kona chu ichan geiya Pathen in eingailut u ham ti igeldoh, ihetchen diu katahsan. Hijongle hichea ding hin Hosea hinkho thusima in kihoulim diuvin kadeisah in. Hosea hinkho thusima kona ihung kihoulim diuvin kadeisah in. Hosea bung 1 chang 2 akima pana chu kahin sim ding ahi, nabon in hin sim pong kating. Hosea bung 1 chang 2, chinlang numei noti khat jin kipui jin. Hiche nu chutoh cha le nao hing lhonin, ajeh chu gamsung mite hin Pakai adalhauvin noti asoh gam tauve ati. Chinlang numei noti khat jin kipui jin, hiche nu chutoh cha le nao nahin lhonin, hing lhonin, ajeh chu gamsung mite hin Pakai adalhauvin noti asoh gam tauve. Pathen in hichea asohpa, alhachapa Hosea themgao hi noti nu toh kicheng ding, noti numei khat jia aga kipui dingin asolin. Pathen in hibanga chonset thei a, achate Hosea jong chu hitobanga hinkho amanna, themgao aman asohpa, athemgao aman amite toh kihoumat ding tengle aseinom ho jouse ama hunga a Israel chate koma ahung sei thei hilou. Hijeh a chu aman a-ochang ho jouse, aseinom ho jouse hi Hosea themgaopa lungthima akhumpi a, Hosea themgaopa lei le kam amanchah a, aphondohsa khat. aphondoh jing. Aman hiche Hosea hi amanchah a athu hi amiten ajah dinga aphondoh sah ji. Ahile hichan geiya amanchah khat asohpa chu Pathen in Hosea hi notinu toh kicheng dingin asolin. Notinu toh kicheng dingin asolin. Aman hibanga chonset thei a, achapa, ama dinga hiche lai khanga amanchah thei penpen, mihemte lah dinga jong a-o ajahsah penpen, akihoulimpi penpen, amite a dinga alei le akama amanchah pen hiche asohpa chu noti ho toh kicheng dingin asolin. Hosea hin Pathen in asol lou hihen lang, Hosea hi che hen lang, noti ho toh chun gacheng khom a, noti ho lah a chu ga um ding hihen lang le, Pathen a dingin ichan geiyin ana tadem? Hosea chu ama themgao ahina puma chu che a, noti ho umna lah a chu cheng a, noti ho toh cheng khom a, hinkho aman khom hihen lang hile, o Pathen a dingin Pathen in, o kasohpa hiche Hosea jong hi keiman ngailutna neitah a kanei a, keiman tahsanna neitah a kakam, kalei le kakam a kamanchah a, kathu alungthim a kakhumpi a, kaphondoh sah ji hiche kasohpa kachapa jong hin keima einungsun in, noti ho toh hinkho amang khom in, noti ho lah a khat in apang tai, tin tin Pathen alungthim anat mama ding hi katahsan. Ahin hiche ahin, Hosea in hitobang chonset chu aman abol ahipon. Pathen in ichan geiya chonset athetna, ichan geiya chonset adeimo ham, ahi jeng vangin Pathen in Hosea chu asolin, chen lang notinu khu gakichenpin. Notinu khu gakichenpin lang, cha le nao nahin hon ding ahi. Aman hichan geiya chonset athet vang chun, hichan geiya chonset adeimo vang chun, achapa, asohpa, alei le akama amanchahpa chu asolin, chonse ho lah a hinkho mang din. Aman athet, Hosea'n jong, o, gel hen lang ngaito hen lang le, kei hi Pathen themgao khat kahin, Pathen in akama amanchah thu eiphondoh sah ji kahin, hijeh chun Pathen in kaji ding jong hi mi themgao tang ho bangin, o, lengte chate khat ahilouleh themgaote insunga kona mi khat, Pathen gingnomei khat hi kaji din eipente tia akinep ding hi katahsan in. Ahivangin hiche lai mun a hin Pathen in agel louhel lam beh in asolin. Hiche lai dinmun a hi Hosea dinga chun ichan geiyin ahah tadem? Hosea dinga chun ichan geiyin, noti ho, aman themgao ahi masanga noti ho toh kicheng dinga asol jong ahipon. Themgao ahi jouva, themgao na ahin toh a, Israel chate koma themgao thu seidoh, Pathen in athu akhumpi ho ahin seidoh jinga, Pathen in nasatah a ahin manchah nunga hi, noti ho koma ache a, noti khat koma agahel a, agatou a, agahel ding chu. Hiche notinu jong chun ipi ti ahin mu a, aman jong ipi ti thu le la chu apatna aji dinga akihel ding ham? Ichan geiya Hosea dinga chu deimo um ding hitam? Ahivangin hiche chu Pathen in akouna ahi. Tunin nang le kei in jong, hiche notinu banga chu hinkho mang ihi ham, ahilouleh Hosea banga chu hinkho mang ihi ham? Notinu banga chu chonsetna hinkho mang ihi ham? Insunga inchenna kitahlouna hinkho mang ihi ham? Isum le pai holna kitahlouna hinkho mang ihi ham? Neh le donna kitahlouna hinkho mang ihi ham? Iji chunga ngailutna neilou, icha chunga ngailutna neilou, itoh ithamna, thenlouna, gitlouna hinkho mang ihi ham? Ahilouleh Hosea banga chu Pathen in acha khat hi dinga eikou a, acha khat, alhachana khat tong ding, acha khat hinga Christa a hinna dei thisan a asop thengsa, acha khat hina nei a mahor nam a, athisan a mahor anamsa acha khat hi dinga eikou uva. Hichea chu notinu koma aji dinga aga kipui banga, Hosea banga chu nang le kei jong hiche muthim lah a um ho koma ngailutna thu sei dinga eisol ho khat penpen chu ihi diu katahsan. Tunia hilai a hung tou ho jouse, notinu ihi diu ham, Hosea banga themgao ihi diu ham? Hiche teni chu khat penpen hi ihi diu ahi. Chonsetna hinkho mang hiu le notinu bang hiu intin, ahilouleh Christa hinna nei hiu iti uva ahile pastor cheh cheh kati poi, evangelist cheh cheh kati poi. Ahivangin Christa hinna nei jouse chu Pathen in eingansei nau chu ipi ham tile, ama ngailutna thu seiphong ding le, aseiphong ding ihinkho uva kona Christa ngailutna hi miten amudoh theina dinga lamjot ding tua chu Pathen in eikou u ahi. Hiche a chu, hiche ngailutna pa chu ihinkho uva hi miten amudoh jouna dinga hinkho mang. Adeh a muthim a um hon, eiho a kona Christa ngailutna hi amudoh theina dinga hinkho mang ihiu hinam ti ga kikhol diuvin kadeisah. Aban hin, Hosea hin ahinkho in gel in tin ngaito in tin, o, kamasanga themgao hon jong, kamasanga themgao ho jong, noti toh kicheng koimacha aumpon, ahiloule noti ho hi, amaho themgao ho jong a in uva agalut uva, Pathen in asol tilou, a in uva agalut uva aga kihoulimpi diu katahsan pon. Tulai khang in jong mihem khat chu chonsetna a hinkho aman tengle chonset, ipi chonset hijongle ju le sa a kikham, khamna thei a kibol hihen lang, ahiloule thenlouna hinkho aman hihen lang, itobanga hinkho mang hijongle mihem in ihinkho man ichonsetna chu hoilai chonsetna um kihim ti chu kihet mama jeng hin. Hiche lai dinmun a kona chu, o, kei hi hiche dinmun a hitobang chonsetna a hinkho mang kahi jeh in, houin jong kakai ngam poi, Pathen lhacha natong ho toh jong kakihou ngam poi, kakiphalam e ti chu kiphalamna anei u ahi. Ahile hiche lai a Hosea jong hin, aman jong Pathen themgao khat kahi in, kamasanga Pathen themgao ho jong hitia chu chonset, noti ho toh hinkho aman khom lou u ahin, hijeh chun kei jong noti ho hi, amaho hi chonse ahiuvin, amaho koma kache ahile chonsetna a lha thei kahi tia akiven mama ding hi katahsan. Ahivangin Pathen in asolna chu, noti nu khu najin gakipui jin ati chu ahin. Tunin nang le kei jong Christa hinna nei khat ihi ahile, ihoubung sung, igam sung, inam sung uva mite chu nang le kei in ipi ti imu am? Itobang chonsetna a kibol a, hiche akibolna uva kona chu nang le kei a kona Christa ngailutna hi amudoh theina diuva Pathen in nang le kei itobanga eikou a eisol am? Hosea chu themgao ahin, themgao ahina pumpuma chu noti nu chu, hiche noti nu chu akichenpi dinga, themgao ahina pumpuma chu noti nu toh kicheng dinga chu Pathen in asol ahin, nang le kei jong Christa a hinna nei khat, Christa a, acha khat, Pathen in acha khat na eisem a, ikihetchen a le, hiche Christa ngailutna acha hina pumpuma chu mite itobang chonsetna akibol am? Hiche lai muna chu, hiche Christa ngailutna acha ihinau pumpuma hiche lai chonsetna akibolnauva Christa ngailutna amu theina diuvin eisol uve ti hi tuni lhai ikitilkhou nom u. Ajeh chu, Hosea jong hi themgao hilouva, che ding, aga kichenpi ding hile, koimachan jong imacha seipon tin, ama din jong angailutna, alungsetna adeipou le akichenpi ding hahponte. Ahivangin themgao ahina pumpuma ache a, noti khat agatoupi a, a insunga alutna agatoupi a, aji dinga ahin kipui ding chu Hosea dinga ichan geiya hahsa hita. Ahivangin themgao ahina laitah jeh a chu hiche laiya chonsetna ama chu lhalou a, chonse notinu chu Pathen a dinga ahin puidoh theina dinga Pathen in thao anun ahi. Tunin nang le kei jong Christa hinna nei khat, Christa Pathen cha ihinau pumpuma chu Pathen in hilaiya muthima um ho chu ngailutna neitah a hin puidoh dinga eisol u ahin. Pathen cha hilouva hilai chu iche uva ahile, muthim achonsetnau muna chu iche uva le hiche lai chonsetna chu eihon mi puidoh mala eiho jong ikibol den diu ahi. Itobang chonset hijongle, khamna thei a chonset hen lang, ahiloule kitahlouna, thenlouna itobang chonset hen, hiche lai muna chu Pathen cha hina kivon louva iche uva ahile, hiche lai muna chu eiho jong hiche chonsetna chu ikibol den diu ahi. Hijeh hin Pathen in acha, Pathen cha ihiuva le, acha ihinau pum, Christa thisan a kivon le kisop theng pum chun, hiche kivon theng pum u chun hiche laiya um ho chu puidoh din panlau hite ti chu amasapen in kitilkhou nom uvin. Abana chun ipi ham tile, Hosea in Gomer in ajinun, Hosea in ichan geiya angailutna, ichan geiya agelkhoh a, aji dinga ahin kipui jeng vangin, hiche Gomer chun, ajinu chun, noti ahina chu Hosea in aji dinga ahin kipui vangin adalha deh pon. Hosea, ajinu chun, o, kei noti kahin, tuin themgao khat ji ding kahi tah jeh chun, hiche ka noti chondan hi dalha, kadalha ding ahitai tin, ajipa chu, themgao chu ahin jui pon. Gomer in noti ahina pumpum chun, noti ahina hena sasan Hosea Pathen in aji din aga kipuisah in. Hiche noti ahina pumpum chun ajin ahin kipui jin, achen khompi in, ahin hilanga Gomer in, o, kaji ding pa hi, kajipa hi Pathen themgao ahin, kei noti kahin, ka noti von hi kakivon a, Pathen themgao pa toh hin cheng khom thei kahi tapon, hiche ka noti von le kachonna hi kadalha a, kaji angsung kajot ding tai, atin ajui deh pon. Anoti hina aumchan le avon jouse chu ahin kipuiyin aji angsunga ahung chen. Hichea aji angsunga ahung chenna hi Hosea dinga ichan geiya hah ding hitam. Hichan geiya themgao khat ahi a, notinu ji dinga aga kipui jong chu ahahsa mama ahi jeng tan. Hiche aji dinga ahin kipui a chu notinu chun, o, kaji ding pa hi themgao ahi jeh in, hitia hi hinkho kaman a, hitia hi kachon a ahile, ama Pathen natoh hi kasuhboi thei ahi jeh chun, hijeh chun keiman hiche kachon dan hi dalha tang kating, kajipa a dinga hung kahi tah le, hinkho thah mang tang kati ti kigeldoh hen lang, dalha jeng hen lang hile, Hosea dinga chu noti toh kichen jong chu nom jep ding ahi. Amasanga chun tabang hinkho mang jongle, o, aji ahi tah jeh chun tua pat in Hosea hi, ajinu hin kitahna nei tin, ajipa angsunga kitahna nei tin, hinkho mang ding hile, mabana hinkho hon chu Hosea dinga hi nom ding. Ahivangin, Hosea in itabanga angailutna, aman itabanga hinkho ana man vangin, ajinun noti hina achondan avon jouse lhingset in ahin kipuiyin, Hosea insunga ahung chen. Hosea insunga ahung chen jeng vangin, Hosea angsunga jong ijat vei hi ajinu hi Hosea masanga kitah louva hinkho ana man ding hitam. Ijat vei hi Hosea lungthim kap puma hinkho aman ding hitam hichea. Hosea'n ven tin, achedoh kom jongle, o Pathen in, hilaiya chu nache a, hiche na nakadoh ding, khuche na nakadoh ding, ati a, asol ni kom tengle, hilanga Pathen in akouna jong chu la chelou thei ahilou jeh in che intin. Ahivangin alungthim a, o, ka inneipin tabang in hinkho ana mang tadem. O, ka insunga koi tabang alut in, koi tabang itabang in hinkho ana mang tadem ti agel a ngaito le alungthim akah jing ding katahsan. Ahilouleh ka umlou kah hin ka inneipi hin hoilang ana sukit tadem. Hoilai a koi toh akimuto in tabang hinkho amang tadem tia alungthim a akichin jinga, ache ding hi katahsan. Aumpi lai jinga von kitahna nei a hinkho aman lou le, avadoh koma chu kitahna nei a hinkho aman lou ding. Hichea hin Hosea dinga chu ichan geiya hahsa ding hitam. Noti ho banga hinkho mang ihiuva ahile, hiche ichonset nau chu ichan geiya ivon von jeng uva, iju don nau phunga ichan geiya ju idon don jeng uva, kitah louna ma a ihinkho iman nauva chu ichan gei, iti chan gei hiche von chu ivon uva, hinkho iman uva, kilesa hoithona von chu ichan gei ivon uva, ihin, iche jing nalai diu ham. Pathen in Hosea hi, hiche noti nu toh kicheng dinga asol hi, aman Pathen in achate Israel mite ichan geiya angailut ham ti vetsahna dinga chu Hosea hi asol ahi. Ichan geiya Pathen in Israel chate chu angailut hitam, ahet mama jeng u ahin. Ahivang Pathen in Egypt gamsung ahin dalha uva, Canaan gam, gamtep gam alhun masang uvin, thupeh ni vei jen hi ana pe in, nanghon Pathen dang nanei lou diu ahi, thupeh tamtah aume ahin, hiche bou hi kaga ladoh nom in. Nanghon Pathen dang nanei lou diu ahi, leinoi hen lang, leichung hen lang, tui lah, hoilai hijongle, Pathen dang nanei lou diu, nachennau khovel a, nagamvel uva mite Pathen jong nahou lou diu ahi. Ajeh chu keima na Pathen u keima hi, Egypt a kona nahin puidoh pau na Pathen u chu kahi. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, na Pathen u chu keima kahin, keima bou neihou diu ahi ti chu Pathen in Israel chate hi adeisah penpen chu ahi. Ahivangin amaho hin, Israel chate hin, ijat veipi hi a Pathen u chu anungsun uva, milim hou, doi akisemthu uva, milim akisemthu uva Pathen ahou ham? Ijat vei hi thingphung noiya kithoi uva, milim akisem uva, thingphung noi ho avohkhum uva, asem, a Pathen u asem, Pathen in asemsa khotsoh ho chu ahou uva, ahilouleh amahon ijat vei hi akhot uva sana dangka akisem uva hicho chu Pathen ahi tia ahou hitam? Hiche ho chu Pathen in aven ahile, apona mama jengin, athun aseiyin ahethem thei pouvin, hijeh chun Pathen in Hosea hi notinu kichenpi dingin asol in. Hiche jeh chun notinu jong hin, Hosea toh akichen jeng vangin, hiche anoti von chu adalha deh poi. Israel chaten jong a Pathen u, hichan geiya hin puitu le hin chingtu a Pathen u ahi, ti ahet vang uvin, Pathen anungsun uvin chonsetnan hinkho amang jing uvin. Tunin, nang le kei jong, ijat vei hiche chonsetna von chu ikivon uva, itihchan chonsetna von chu ikivon jing nalai diu ham? Hiche chonsetna von chu itihchan gei ikivon jing nalai diu ham? Hiche chonsetna ivon uva, hiche chonsetna hinkho iman uva kona chu, Pathen in alungthim ichan geiyin ana jing dem ti hi ga kigel u hitin, ga ngaito u hitin. Hosea banga Pathen in angailutna, miten muthima um ho khat le ni beh in angailutna thu eiho a kona amudoh theina dinga eikou u ahi ahile, hiche Pathen ngailutna pa chu eiho a kona amudoh tokah seuva Pathen in angailut teitei banga khu eihon jong ingailut diu hi Pathen in eideisah. Abana chun, hichea Hosea ajinu in, hiche noti von, hiche avon puma ajipa insunga achenna, chonsetna a hinkho aman jing jeng hi. O, kajipa hi hiti hin kei jong kisem phatange, tia agel jing vanga hiche anoti chu hinkho man chu ahinna khat ahitah jeh a, alungin deilouna kom tamtah um intin, o, kei vang hi ngatam kate tia akigelna kom, ahilouleh kaji angsunga kitahtah in hinkho mang tang kate tia agelna kom tamtah aum ding katahsan in. Ahivangin hiche ahinkho chu adalhah theilouna kom tamtah um. Tunin nang le kei in jong itobang chonset hinkho iman ham? Hiche lai chu dalha tang kate tia ikigelnau kom um ji a, idalhah u khatvei nivei idalhah uva, ichan gei ihin dalhah nauva chu ichan gei a lolhing ihiuva, ichan gei a losam ihiu ham? Hiche chonsetna chu ichan gei ikibolbol jeng uva, hiche chonsetna chu itihchan hinkho iman uva, hiche chonsetna chu ichan gei hinkho iman uva, iti maban a na itoh diu ham? Hiche laiya chu chonsetna muna chu, chonsetna muna chu, nang le kei in hiche a chu kachonset hi kadalhah ding ahi. Pathen in hichan geiya hi eingailutna ahile, keiman hiche kachonset hi kadalhah ding ahi, tia ikigel lhah lou uva ahile, Pathen in angailutna chun idah uva kona ihung puidoh thei u ahipon, ihung loidoh thei u ahipon. Hosea chin aga kichenpin, Pathen in asei bangin achin aga kichenpi in, kaji hin lang kei angsunga um in lang kitahtah in hinkho mang tan ti chu Hosea'n ajinu atemna ahi. Pathen in jong, nang le kei o, nachonsetna hin dalhan lang, kacha hin, kei angsunga lungmong in hinkho mang in, kathisan a kachohdohsa, kacha nahi jeh in lungmong in hinkho mang in ti Pathen in eikou nau ahin. Ahivangin, hiche lai chonsetna mun chu nadalhah ding tin idah uvin eikaidoh thei pouvin. Hosea'n jong ajinu hi angailutna, alungsetna, adeisah lheh vanga, hitabang chonsetna hinkho hi aman lou dinga adeisah lheh vanga, a-it lheh vangin, aji ahi jeng vangin, hitabangin hinkho na mange tin avil a amanin akaidoh in asempha thei pon. Akisemphat ding chu Hosea ajinu khut mama akingam in. Ahivangin aman abol thei pen chu ipi ham tile, ngailutna neitah a Pathen in angailut ding banga asol a angailutna. Ajinun itabangin hinkho mang jongle ama kitah tah hinkho aman a, Pathen agihna, Pathen lungdei lama hinkho aman a, aji dinga ataopeh jing jeng tilou chu Hosea dinga alampi dang umlou hin. Phatseh in umpi jongle ajin kitah lou hinkho mang tange ati tengle, abol ding chu abol thotho hin. Abol ding chu abol thotho hin Hosea dinga alungthim natna bep hi. Hijeh hin asempha nge ti jongle aman athutah in aji chu asempha thei pon, ajinu akikhel, akigel lha lou. Hijeh hin tunin nang le kei jong itabang dinmun a ding ihi ham? Hosea dinmun a chu idin a hijongle, mihem khat chu itabang gelkhoh hitin pon alhe jongleu hen, Pathen in, ahilouleh ama hi, aman ahung kigel lhah a, hitabang hinkho kaman hi, keiman, hitabang hinkho kaman, chonsetna hinkho kaman jing hi, kadei tapoi, dalha tang kate, hahsatna ijat um jongle, Jesu Christa in athisan a eichoh ahitan, hiche tabang chonsetna hi kibol jing thei kahipoi, dalha tang kate tia, akigel lhah lou laisea chu nang le ken imacha ibol thei lou ahin, ibol thei pen chu ipi ham tile, Pathen a taopeh a, Hosea in aji itabang hinkho mang jongle aman Pathen agihna aji a dinga kitah tah hinkho aman bangin, nang le kei jong Pathen igin uva taona iman uva Pathen a kingaija hinkho man tilou eihon bol ding le sei ding inei poi. Ahin, noti banga hinkho iman uva ahile, ijat vei iji ikasah uva, ijat vei ichate ikasah uva, ijat vei hiche ikichonsetna chu ikibol jing nalai uva, ijat vei hiche chonsetna ikibol jing uva chu Pathen lungthim isuhnat jing uva, Pathen ikasah jing diu ham ti kigel u hite, kikhol u hitin. Hiche ngailutna chu atonsot, atonsotna che ding ahipon. Ngailutna hi akikhonna aumin. Ngailutna hi akikhonna aumin, akichaini aumin. Hiche akichaini chu ahung hi tengle vang, hiche ngailutna khang chu akichaini ahung hi tengle vang, leiset a chonsetna hinkho aman, Gomer in noti hinkho aman chu ajipa damlai sungin nopnop in hinkho mang intin, ajipan ichan geiyin, o, kaji nahitai, ka angsunga naum ding, keima najipa kahi ding, nang kajinu nahi ding ahi. Tumasangin tabang hinkho mang jongle chun tua pat a hi kaji nahi ding ahitai tin, itabangin seihen lang, itabangin seihen lang, itabang hinkho mang jongle, hiche angailut pen a chu alung ahei louva, ajipa hi kajipa ahin, hitabang noti kachon hi kadalhah ding ahitai tia akigel a adalhah louva le, nikho khat tengle thi intin, athi ni tengle chun athu kitan tengle damun meidil ajot thotho ding ahi. Pathen in themgaopa asol a, ajeh a apansah vangin, themgaopa toh kicheng jongle, hiche noti hinkho chu adalhah deh louva le damun chu achon ding chu achang thotho ding. Ahivangin, hiche noti hinkho amanna chu themgao noti mi chu jat, vannoi leiset a noti mi hijat um laija, ama in Pathen in, ama angailut jeh a, achate, amite ngailutna avetsah theina dinga, ama khelkhel alhen a, themgaopa, aji dinga themgaopa apeh hi. O, hichan geiya, themgao khat, Pathen insung, Pathen manchah khat, kaji dinga Pathen in eipeh hi, eikouna ahi tia akisan thei a, hiche noti hinkho amanna chu adalhah a, aji angsunga akile kitna, kitahna hinkho amanna, Pathen agihna, Pathen akimudoh ahile, leiset itabangin hinkho ana mang jongle, alhunna ding chu vangam hi thotho ding. Ahivangin, akilhan khel kitna, aji angsunga chu Pathen in angailutna pa chu ahetkhel nalai ahile damun chu achan ding um thotho ding ahin. Tunin nang le kei jong noti nu banga chu hinkho mang ihi ahile, ngailutna hi nikhat tengle hung kichai ding ahitai. I leiset hinkho abei nile hiche ngailutna chu Pathen in ichan geiyin eingailu jongle, Aban chu ngailutna chu kichai tan tin. I insung mi, i houbung mi, i houbung lamkai koi in itobang in eingailu hen lang, Pathen ngailutna chu ahinkho uva kona imudoh thei teina diuvin itobang in ngailutna thu eiseipeh u hen lang, itobang in ngailutnan eijen jongleu, hiche ngailutna chu amaho hing nalai jongle eiho leiset hinkho kichai ni tengle vang ngailutna chu ihet lou diu hitan. Koi tobang eingailu, eihomtho, ei-it u, mi ijat um jongle, i leiset hinkho u kichai a ihaina hu abei ni tengle, hiche ngailutna ho chun Pathen ngailutna eimusah thei tapouvin tin. Ichonsetna uva hinkho iman man uva le, hiche lai noti nu, ahilou hiche lai damun ilhunna diuva Pathen in chonse ho chan dinga akoipeh hiche lai damun chu chonsetna ithipi uva ahile, hiche lai damun chu ilhun diu. Hiche laiya chu ngailutna kiti um tapon tin, khotona kiti um tapon tin, leiset a igenthei nau, leiset a hiche chonset ibol ho jouseu, ikitah lou nau, ithen lou nau, ihoitho nau, ijudon nau, khamnathei a ikibol nau, ijakai chonset, leiset a damna inei lai uva, ichonsetna ho, Pathen in angailutna imu theina diuva, amite, achate, amanchah a ngailutna ina chan ho jouse chu, hiche lai damun a chun geldoh u hitin, ahin hiche ni tengle vang chun, o Pathen neingaidam in, tina ding phat jong nei tapou hitin, ti jong leu hen, kisih jong leu hen, alona um talou ding ahi. Hijeh chun, hiche ngailutna Pathen in eingailutna uva, angailutna imudoh theina diuva amite amanchah lai hin, ngailutna khanga ium lai hin, ngailutna chu kisan them u hitin, Pathen kom bel u hitin, ichonset nau chu dalhau hite ti, tunin ikitem nom uvin. Ahin Hosea banga chu, Pathen in, nang le kei a kona, Jesu Christa ngailutna chu miten amu ding idei a, amu dinga eikou u hile, o, Pathen cha ihinau chu kivon pumin hiche chonsetna muna chun cheu tin ngailutna chu, Pathen mi ngailutna, nang le kei mihem kingailutna hilou, Pathen mi ngailutna chun hiche, hilai muna um ho chu, ngailutna igapuidoh jouna diuvin pan la jing u hitin. Eihon ngailutna muchi chu itu diu chu eiho kin ahin. Aga sosah ding le asosah lou ding chu Pathen kin ahi. Ga aso poi, eiho mitvetna, eiho gel dan, eiho mitvet dan, eiho deisah dan a, ga aso lou kha hijongle, lunglhadai pou hitin, Pathen in eikou nau chu itoh molso diu chu eiho kin ahin, aga sosah le sosah lou ding chu Pathen kin ahin. Hijeh hin, eiho lungdei lam banga, eiho dei lam banga, ga aso ding hi, eihon lungneopi pou tin, lunglhadaipi pou tin, Pathen in ama dei lama ga ahin sosah theina dingin, Pathen a kilhan u hitin, acha ihinau von chu kivon in, hiche laiya um ho, muthima um ho, ngailutnan neitah in ngailutna ihinkho uva amudoh theina din, hinkho mang jing u hite ti, tuni lha iga kitilkhou nom nau hen lang Pathen in phatthei boh pi tauhen.